Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біз бүгін 1000 теңгеге кім көп зат алады, сондай челлендж ойнайтын боламыз. Ол үшін видеоны көрмес бұрын лайк басып тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Біз бірінші сөйлемнен бастаймыз. Қан бастайық. Сулифа. Мен топ. Енді мен 1000 теңгеге зат алатын болам, ал сен 500 теңгеге зат алатын боласың. Кеттік. Магазин. Қандай су аласың сен? Қандай? Здравствуйте. Надо, я ланс. Чупа-чупс, па? Курьемс, па? Вирас? Курьеке, па? Кел, на жақтан курш, кел. Жақтан курш. Курия у сня? Я газ курю. Мы должны быть оттамыза алкоголя. Достал лайк вас, прикиньте мне за. А не. Надо даже на видео, на банку за видео ошла доллар так мне за. Мне бы с аж там были. Не за ты кино? Не как у груз. Принчи мне нурта сошла. Хочу деньги. Только 60. Весь вон ты. Кукуруза. Қанша теңге екен? 480 теңге. Ал бізде келесіде Пепси. Аха. Бұл бізде 300 теңге. Ал бізде мынау кейбір. Бұл 120 теңге. Аха. Ал бізде мынандай екен. Витамин. Бұл 80 теңге. Сонымен қанша болды? Вообще? 1000 теңге. Челленджді кім ұтып еді? Нұртаста 1000 теңге, Мираста. Мен Мирасты кім көрді? Мирас не заттар алды? 180 теңге. Ал, мынау 10 теңге. 10 теңге. 20 теңге. Ол мынау 180 теңге. 180 теңге. Келесің. Ол мармелад екен. Одан кейін? Витамин. Витамин. Келесі? Қанша теңге витамин? Витамин. Біз жақтарымызды ашып дәрін көріп. Дәрін көріп. Ашыңыздар. Мирас, ашайын. Менің басында не шықты? Мандай не шықты? Қансырып ашықты. Мандай Ал, Мирас, аша бер. Нұртас, келесі не ашасын сен? Келесі кеміріп ашады. Қандай екен, Мирас, да? Дәмді. Келесі қайсын ашасын? Бұса, қайнай, мені келесінен. Нандай ойыншық шықты. Игра в кальмара. Ух ты! Игра кальмара шықты мә, қанды керемет әдем екен. Тағы не бар? Жұрында намдай шоколад. Қанын көрсен? Шоколадын әмін көр.
Мирас. Мені қайсын ашасы, Мирас? Сон ашасы ма? Кән көрекші? Алтын дамы әдемеген. Алтын Аш пепсинді. Аш алмай жатсыз ба? Кән, Мирасқа бер аш пеп. Аштың ба? Мен жаңағынан аштым бұл. Кән, аш көрейін. Әкел, мен аш берейін. Достар, міне біздің заттарымыз кім көп зат алды, соған баға беріп кетіңіздер. Және келесі видеода мен мынаны құрастырам. Сол видеоны күтіңіздер. Достар, біз енді бұл заттарымызды бір күнге жеткіземіз. Достар, видео құрмасын лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар. Пока-пока.